Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 14 tarík February 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladecór razar búthot BNP zita. Argentina kuthot toiyari Bormar military sáñza di Rohingyar hóti furon. Military Councilor pelilon hámla, Arkan asé decóttar mot. NLD-r mocorar doiyar Bormar thiañ foicá lussanor. WFP toiyari Rohingya refugee re modot goríbor. Bormar military plane or hámla, PDF or mot. Mozlum Rohingyar mubarek Bangladecór noiya hókumot BNP re. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecót toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus de Election Commission miniyola muúmikka 5 bosórolla decór razar president or de Prime Minister or bút goijjé de íbar modé héndilla zibá zamat darifalla de BNP loina bútor modé mukabela goijjé de íbar modé zibá BNP Bangladesh Nationalist Party r zimmadar Mister Tarek Rahman héndilla 200 or uore foijjonto seat loiyona héndilla Bangladecór Prime Minister razar bút goijjé de íbar modé Mister Tarek ziti faijjé de yíanor uore héndilla America, Canada, China, UK, héndilla Malaysia, Pakistan, Turkey, héndilla aró beca beci India lóti cúru gorí Mister Tarek Rahman ore bútor modé ziti faijjé de yíanor uore mubarek zanaiyé de yíanor fúañtena Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun Mister Tarek Rahman loiyona muúmikka ham horos gorí zaibolla, decóre torki goríbolla muúmikka milamici gorí ham goríbo de yíanor fúañtena ehónor thaimor modé zibá Jamati Islamor zimmadar Doctor Shafiqur Rahman 68 seat loiyona héndilla Bangladecór razar Prime Minister bútor modé hári giyé de yían zana giyé. Ehónor thaimor modé Bangladecór bútore sóiyi democracy de azadir torof boni aibólla buli héndilla kessú dinor bútore BNP torfóttun hókumotore gosí loi zaibo de yíanor fúañtena héndilla zibá niki furan Prime Minister Awami League or Sheikh Hasina Indiar modé asé de híbare aniyona Bangladecór bútore decóttar uore zulum goijjé de mamalar uore sóiyi torika loi bisar gorí zaibolla buli kucíc goríbo buliyó BNP r héndilla zimmadaror torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena BNP bútor modé ziti faijjé de yíanor modé fura Bangladecór manúic beca beci kúci zahér goijjé. Yían óiye de Bangladesh report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing de dui lombor military chief Suu Kyi de héndilla deputy military chief lóti sáñt diyona Rohingyare genocide de kotol am de gór fura diya manúic mara héndilla maiyafuaindor uore rape goijjé de héndilla military uore sáñza di zaibolla buli Argentinar kuthor modé héndilla Argentinar lawyer Mister Thomas de zibá Rohingyar activist Burmese Rohingya Organization or zimmadar Mister Than King loiyona aziya mocora goijjé de íbar modé Bormar military re dóriyona zaibolla buli Argentinar kuthor torfóttun arrest warrant zari goijjé de yíanor fúañtena mabala inore Interpol international police or hañsé diyé de yíanor fúañtena ehónor thaimor modé Argentinar kuthor torfóttun muúmikka Bormar military Rohingyar uore héndilla don dolot ókkol zaga zobin ókkol kobza goijjé de hínore wafes dibolla de, gór duar ókkol furai di félai de hínore wafes bañdí dibolla de, Rohingyare zulum goijjé de yíanor uore hóti furon di zaibolla buli, Rohingyar uore sóiyi bisar re faibolla de, Rohingyar uore óiye de zulumor uore muúmikka military uore sáñza di zaibolla buli Argentinar kuthor modé héndilla aijja Rohingyar uore bisar re faibolla buli héndilla fail uggúa zoma goijjé buli Argentinar kuthor lawyer Mister Thomas or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena muúmikka zoldi military re sáñza dibolla de, Rohingyar uore zulum óiye de yíanor uore hóti furon dibolla de, nizor Rohingya Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára Rohingya bái boin beggún gom asó buli acá gorí. Toi añára aijja deki Argentinar court-or mazé ere aiccí de ki buli hoile, yián óilde añára Rohingyalla foila cúruttu deki arrest warrant niyalaiyé de ekkán court, Argentinar judicial department-or añára deki beci cúkuriya adai gorí. Ar arekkán hotá óilde aijja 1 bosór óiye niyalaiyé de goto February 13 tarikot, 2025-ot Argentinattú Min Aung Hlaing, Suu Kyi military, ze military ókkol añárare bái boin zulum goijjé, haijjé, maijjé, ze maa boin ókkolore ottacár goijjé, itaralla buli arrest warrant nile yián deki Interpol-e ehón átot asé, Interpol-e deki yián mane ham gorer. Toi añára deki aijja ekkán tuillí de jinis óiye de, añárar 390 fara diki zolai di félaiye Bormar military. Fara ínore zolai di baade beci añárar mal ókkol luksan gorí félaiye, zaga zomin loi félaiye. Toi yiánolla mute arrest warrant buli no, añárar zaga zomin loi félaiye diya foribo, añárare zaga fara ókkol zolai diye de ínore, ar mata bañdí diya foribo, yiánolla court-ottu order gorí félaiye, court-or maze aijja añára arekkán deki petition tuillí, yián deki court-ottu faisala diya foribo de ki buli hoile Bormar military-ttu, ze aiye, Min Aung Hlaing zaiye, zaile goi Bormar military institution-ottu, hámaka ínor deki yoje, compensation iba deki Argentina court-ottu order gorí félaiye. Tator ore right ókkol loi félai de hínore wafes dibálla de military hodi hókumotot no tákileyó ze hono ki aiyér dóilla ítarattún hóti iba furan diya foribo buliyó hende Brooke-or zimmadar torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Brooke report. Myanmar Arakan State Mrauk de Kyauktaw modde military council-e háwai de hende fanir line-e hamla goijjé de ibar modde dazon hañsé foijjonto manúic mara giyé, beca beci manúic ókkol gali óiye buliyó Mog hátiyar dóijje de táiye elan goijjé de yiánor fuañtina military chief toitte President Min Aung Hlaing-or torfóttun Arakan State-or bútore cóor ókkol hári giyé de ínore wafes faibolla buli lagatar modde héndilla háwai jaáñs de fanir jaáñs loina beca beci hamla ókkol gorí aiyér de mabola inor ore Arakanor modde asé de Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkolore húciyar tákibolla buli Mog hátiyar dóijje de táiye elan goijjé de híyanor fuañtina héndilla fanir jaáñs de háwai jaáñs loi mumikka Arakan State-or bútore beca beci hamla ókkol gorí zaibo de héndilla dehá zar de híyanor fuañtina Mrauk de héndilla Kyauktaw modde hamla goijjé de híbar modde beca beci manúic mara giyé de yiánor ore héndilla gór duar ókkol luksan ói giyé, goru sóol ókkol beca beci luksan ói aiyér de híyanor fuañtina Arakanor bútore mumikka military-ye háwai jaáñs loi beca beci hamla gorí fare de yiánor ore Arakanot asé de manúic ókkol beci sinta de dor halotor modde asé buliyó perecanir sáñte report goijjé de híyanor fuañtina mumikka manúic Arakanor modde basi tákon beci muckil asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi-r fua Mister Kim Aris-or torfóttun military council-e decóttar ore beca beci hamla ókkol gorér de ibar modde héndilla school, hospital, dormor gór de beca beci gura fuain ókkolore hamla gorér de híyanor fuañtina iskuliya fuain ókkol elómottú beca beci dure ói zar goi de híyanor fuañtina mumikka héndilla military council-e héndilla kisímor hamla ókkol gorí aiyér de óile decótta ókkol beca beci luksan ói zaibo de yiánor fuañtina héndilla Daw Aung San Suu Kyi-r fua Mister Kim Aris-or torfóttun military-ye zulum gorér de hínore duniyair torfóttun saf dibálla de military zulumore bon goríbolla aros goijjé de híyanor fuañtina Daw Aung San Suu Kyi héndilla business-or ore mocora doiya Australia-r Professor Mister Sain-or torfóttun military council-e héndilla decór bútore power coup gorí NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de ibar sáñti ókkolore bon gorí rakína Bormar bútore tiañ foicár cótkara 80 percent-or ore foijjonto tiañ foicár kimot komi giyé de híyanor fuañti mumikka aró tiañ foicár kimot komi zaibo de héndilla dehá zar buliyó Australia-r Professor-or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fuañti 2021-or modde power coup goijjíl de ibar modde héndilla Australia-r business-or advice mocora doiyareyó bon goijjé de híbar modde mumikka híba zelottún neli aái farileyó Bormar halot mumikka yattóro beci hóraf ói zaibo de héndilla dehá zar de híyanor fuañtina military-re duniyair torfóttun saf dibálla de decótte zimmadar ókkol bon gorí rakí de hínore eri dibálla yó aros goijjé. Yián óiye de NLD report. Bangladec Cox's Bazar 33-nán kemor bútore Bormar hókumotor genocide hái refugee toitte halotor modde asé de ér bútore kemor bútore din bodin héndilla asimboror ore oin dóronor zoriya Rohingya ókkolottún mal doulot ókkol beca beci luksan ói zargói de híyanor fuañtina aziya dinor modde Cox's Bazar elakar modde oin dóriyana kessú Rohingyar ókkol gór duar ókkol zori giyé de híyanor fuañtina héndilla Rohingyar maiyafua ekzon ziba oinor fura zohóm loina aziya intekal formaiye buliyó hoiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore oinor zoriya luksan óiye de héndilla zaga ókkolore saf gorína WFP torfóttun Rohingyare lagedde héndilla modot de ar hítarar nam geram loiyena mumikka noiya torikale gór duar bani dibálla de mumikka WFP torfóttun hámica modot gorí zaibálla buli aros goijjé de híyanor fuañtina héndilla kisímor oin loina bec becá-becí mukabela gorá foribó, íbat Rohingya zanor uore muúmikká luksán óit fare buli yó sinta yó zahér goijjé. Yián óiye dé WFP report. Myanmar Military Council edde NUG r PDF edde military help hátiyar doijje dé taikka loiyóna Bormar bútore lorair mukabelar modde military council or torfóttun hawai plane ziín niki héndilla manúic ókkol aza goré dé héndilla plane or modde military ókkol loiyóna ziyán niki Sagaing or cóor Salonji hoó dé zaga híyanor modde plane loi hámla goijjé dé íbar modde héndilla 15 zon hañsé foijjonto PDF mara giyé dé híyanor fúañtena becá-becí zan zagói dé héndilla zohómor gári óiye buli yó NUG r hókumotor Defense Ministry r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena military ye plane loi hámla gorér dé íbat héndilla PDF edde decóitta manúic ókkolor gór duar ókkol luksán ói zar goijjé dé híyanor fúañtena iskul edde dórmor góror uore becá-becí luksán ói aiyé dé. Endilla military uore duniyair torfóttun honókkán action loi dé endilla nái. ASEAN or torfóttun mamela inor uore nozor di sai táki yían honókkán duniyair torfóttun saf de dé héndilla torika loi ham gorér dé héndilla nái dé híyanor fúañtena héndilla Sagaing hoó dé yíanor modde yó military council or torfóttun bicí hámla gorónor zoriya public mara giyé dé híyanor fúañtena Mogwe hoó dé zaga híyanor modde military ye fara fura diyé dé híbar modde becá-becí gór duar ókkol zoli furi sái ói giyé goi, manúic ókkol begór hálot ói zargói, din bodin plane loi hámla gorér dé íba decóittar uore luksán bicí ói aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUG Defense Ministry report. Myanmar Arakan State ottún genocide háiyanan dece bidece asé dé Rohingyar torfóttun Bangladecót noiya razar 13 lomboror bút gorína 36 bosór baade morotfuain raza Prime Minister boinné dé zibá niki BNP Bangladesh Nationalist Party r zimmadar Mister Tarek Rahmanore añárar Rohingya refugee dé fura duniyar Rohingyar torfóttun Bangladecór hókumotor Mister Tarek Rahmanore becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañtena Bangladecór hókumotolla dé public olla añárar Rohingyar torfóttun tehe dilor sáte dua dé ar salam. Ehónor thaimor modde Bangladecór modde 36 bosór baade morotfuain raza Prime Minister boni zaibo dé Mister Tarek Rahmanore mozlum Rohingya ókkol genocide háiyana Bangladec Cox's Bazar camp or modde 1.2 million, 12 lakor uore foijjonto becá-becí zulum háiyana nizor justice edde bisar re faibolla entezar gorédde e Rohingyar fúañti Bangladecór hókumot noiya boni aibó dé BNP r torfóttun modot gorí zaibolla buli añárar Rohingya daidor murubbir torfóttun Bangladecór hókumotore aros gorédde híyanor fúañtena Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus ore yó becá-becí añárar Rohingyar torfóttun cúkuriya. Allah pake Rohingya ókkolor dua loina Bangladecór bútore Rohingya ókkolor uore sóiyi bisar re faibolla dé, nizor decót wafes zai faribolla dé, Bangladecór bútore sóiyi democracy torof tákibolla dé, zibá niki Bangladecór bútore Jamati Islamore yó añárar Rohingyar torfóttun becá-becí cúkuriya. Yián óiye dé mozlum Rohingyar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, hóbor funoiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.